teinud Prinsi paakuga ära loputatud ja tema näitab teile, kuidas siis õigesti isikukaitse vahendid ära võtta selle. Kõigepealt mul on siis kindad saastatud taimekaitse vahendi lahusega. Need on siis puhtas vesi. Puhas vesi. Puhta veega pese minusti kinda pinna. Ära. Salsprekk. Salsvetiga on kõigasta minusti ära. Suurte taimekaitse printsidel on olemas siis puhta veepaak. Väiksematel ei ole. Peate siis ise olema valsad, et endale siis puhta vee ilusti käepärast võtma. Nüüd on mul siis kinda pindi ilusti kuiv. Nüüd ma selle kuivuna saastunud prilli ja respiraator. Siis kinnastatud kätega ma võtan kõigepealt ära prilli. Ja seejärel siis heemaldan respiraatori. Ja nüüd võtan ära siis kindad. Ühe käe kindaga aitan tasapisi ära teise käe kinnast. Ja seda tuleb rahulikult teha. Üldse kõiki taimekaitse töid tuleb rahulikult teha selleks, et mitte siis kiirustada ja heksida. Sünkroonselt siis võtsin kindad ära. Panen nad ilusti laua peale. Edasi. Võtan siis lahti kombinesooni lukku, kuna ta oli mul siis ilusti nüüd kinni kleebitud. Sellega väga natukene aega ja kannatust. Võtan selle lukkudel lahti rahulikult jällegi võimalikult vähe puurutades kombinesooni välispinda. Ja hakkan siit kombinesoonist tasakesi välja kukema. Võtan ära ka kummikud. Ja jällegi kogu aeg püüan hoida kombinesooni sisepinnast, mitte välispinnast, sellepärast, et muidu vastasel juhul minu paljad käed võivad saastuda lahusega, kui kombinesoon lahusega kokku saanud. Lükkan selle siis siit natuke eemale. Tegelikult on niimoodi, et peale taimekaitse töid peab siis inimene ennast ära pesema ja puhtad riided selga panema. Aga seda pesemist ja puhtaid riideid, seda osa me saame teha alles siis, kui me oleme isikukaitse vahendid ära puhastanud. Nii, nüüd võtan siis jällegi sisemisest osast kinni. Praegu siia ja panen siis kinda kätte. Käel on ilusti kaitstud. Ja kummikud võin ma ilusti siis puhta veega pealt ära pesta, ära kuivatada. Ja järgmisel korral võib terveid kummikud jälle kasutada. Edasi kombinesoon. Vaatan järgi, kontrollin järgi, et kombinesoon oleks terve. Nii, kui kombinesoon on terve, siis kallan endal pesemisanumasse puhta vee. Pesen ilusti veeses kombinesooni puhtaks, panen kuivama, kuivatan ära. Siis ruumi, kus ma hoian terveid isikukaitse vahendeid, järgmisel korral saan seda jällegi kasutada. Ja nüüd siis respiraator. Kui filtrid ja respiraator on saastunud taimekaitsevahendiga, siis ühenda lahti poolmaski filtritest. Filtreid mitte kunagi vette ei pane, neid mitte kunagi ei pese. Ma võin pesta, see on poolmask. Poolmaski samamoodi pesen mees ära. Kuivatan pärast siis salfrätiga ära ja panen siis karpi. Nii, mida veel võib pesta? Kaitseprillid samamoodi pese puhtaks, pehme napiga kuivatan ära, et mitte seda uduhülgavat pinda saastada, kriimustada. Ja nüüd filtrite puhastus. Kui filtrid on saastunud, siis ma kinnastatud kätega võtan siit ära valge filterketta. Nii, panen filtrid siia laua peale. Ja siin on mul siis praegult kutasepti lahus. Kutasepti pihustan
salvrätile ja salvrätiga puhastan ära filtrisüsteemi pinna, kaastunud pinna, nii et seda filtrit kunagi siis vette ei pane. Nii ja loomulikult puhastan ära ka selle kaitse võre siin. Nüüd on see puhas. See on nüüd vana filterketas ja siit karbist. Nii, siit karbist leian uue filterketta. Näete, siin on mul mitu filterketast. Selle uue filterketta panen siia asemele ja panen selle süsteemi justi kinni. Filtrid alati karpi, ära kuivanud, respiraator siia peale. Nüüd, kui poolmask ei ole väga saastunud, ei sattunud siia ühtegi taimekaitsevahendi lahust peale, siis pesemise asemel ma võin ka teda töödelda puhastusvahendiga. Lasen siit seest ja pealt üle ja võtan salvräti ja puhastan ilusti puhtaks ja kuivaks. Ja siis, kui ma olen ta ära kuivatanud, kogu süsteem on siin kuiv, ma võtangi kätte ja asetan selle poolmaski filtrite karpi. Ja karp läheb kinni ja igal töötajal on oma karp siis. Prillid olid pestavad, kombinesoon kummikud pestavad, poolmask pestavad, aga filtrid olid ainult puhastatavad. Olge siis ikkagi terved ja tehke siis õigesti ka isikukaitsevahendite puhastamist pärast tööd ja kohtume juba siis järgmistes videodes.